Suruah Da samonyo lah tantu. Ka suruah diri Da samonyo lah jaleh Da. Pailah Da barangkek ka rumahnyo, jan lalok di rumah den lai. Pailah, situ Da tingga. Agak saminggu Da tingga situ jaleh dek Da sia inyo mah. Ko den babini leh. Den ndak paralu. Rumah bini, manga den sampai ka Oi, punyo laki ndak pandai baragiah lanjo anak, ndak pandai magiah pitih lanjo bini, ndak paralu balaki doh Da. Talingo den sirah elok-elok, main elok-elok je, Pak. Lah patuik Da model tu nyo lah jaleh dek Da. Den sia salahnyo. Elok-elok manga lo den mangecek ka Uda, Uda ndak tahu di untuang ko, ndak patuik elok-elok ngecek jo Uda lo jaleh dek Da. Urang nan patuik dielok-elok, ado lo urang nan ndak model Uda, urang nan jaleh. Uda kalau baraka ndak model tu Da doh. Alah, kareh na suaro leh. Bialah, bia tahu urang sado. Malu. Eh, leh tahu Da. Urang lah tahu sado baa Uda nyo lah jaleh dek Da. Kati lah urang lah, mah bikin den yang penting baa, kanakan den balanjonyo makan itu nan paling. Alah, lun tantu inyo nan ka manyalamaik Uda katiko tuo lai doh. Lah jaleh je, sia lo lah jak ketek ni, apanyo mah. Iyo, santiang bana. Lah, mulai ko kateh barangkek tingga Da di situ, jan lalok di rumah den. Lalok dari rumahnyo. Ego je. Eh, lalok di rumahnyo. Cak kadai ten den, ilang stres di rumah ko tambah stres den. Tak ado, dah, ndak buliah lalok siko doh. Lalok dari rumahnyo. Awas dah pulang-pulang. Pai kaken capek.